Hello bebon lok, mui ecche tomare aro ekkan dol jaga degangor. Iyen olode mui homme Tripura rejjor Changma rajdhani aide, Pejattol. Ei plot-to olode Pejattol bajaror ekkore hai, National Highway-o iyottun ekkore hai guri je motamuti 100 meter ole National Highway. Ar ei plot-tottun adha kilometer oboladi ole ei four lane expressway ekko hi hoide jaga taga bek sa oye, sindiyo expressway oi jabogoi. Tasara ei plot-tottun ei school, railway station, block office, RD engineering office, CDP office, iyeni bek adha kilometer radius-o bidire tumi pei jeba. Ikkunu babi so, in future ei jaganor value hedokke oi pare. Je kuno adam ekkale hi hoide jonosunno elo, sini ajkal hi hoide ekkore manuje poripurno, honodin hali no thebo. Te tumi future-or hoda side gurinei ecche judi iyot jaga loi thode oi, tomar se jagar value hodok je jabo tumi nije kolpona guri no pariba. India-r je kuno honattun judi tumi ei jaganot jaga loi thobar sode oi, sale screen-ot di je number-bot more call goccho, mui tomare visit gorim ei jagagan.